Hello guys, hay norok nam tik aja vlog ke boy, phaija okha, ano tiarong manugoi, wan sokana, boro thangnai hinai, norokni wan sokma thik no, taklai, sadi samang kailabari, samang tebo moti saka tebo moti khasuka, abono tinikai reception, usagangni sadini mandayo. Taklai mandayo bakai jauh suka ani loge tam phaibai khanai di tini tam hina taklai mandayo bakai jang nai bang bai suka tak enai ti di gida ayango chadio thangna hine tongo reception hangkai norok tong di ani block pai asak amuse tam bai thangnai saiduman gari norok no phono gano hangkai asuk thangma bo hangkai bukhnai to naga dekha dole yo ma hangkai tam hinai buknai khaju khai sema thangnai tak agari buti hai gari norok no khai abon bagase thango buti hinai ab hai gari rok bai bo thangna nango hinai tak phono gando norok no gari berem berasak gai tong din norok ani blogo soya sak tak phono gan gari naidi konong no kha kupur kekrang kaye abo khai mang 10 ta gari abon bagai je wai se pano tom ro wai sadi thangya ko hinai mane tini khai thanga na parani sing ke ba nai gari ko botai 10 ta po 10 ta tom mang abono thanglai gana hinai interesting nai ble first time experience khainai butai norok thong di vlog ko nai di berasak burung nai di tini ni ani recognized outfit nai thoka sade comment khaye kaham ke deka an loge naga jabra rok bo ma Oto sasuk tongkha chelo borok phaibai ko hne tom rau bai thangana na duka de phai tong bai kham borong Siro sunai je kham ke malik rok se Ali phai này mà thôi có lúc đi đấy mà tiền bạc hello Taboke jeng jirania o sok paikha jirania gana o iko nai baidi gamo se pura hadle pura mangna powder man mukhang rogo busak rogo siljang tei tam sasinai norok no so norok nai tongdi naga de sadio amo kono sadio thana obostha bolaika ha tom aya mogo naga de buknai ro butong bai khai ko nai de apa nangka khaju khawai manasu obo kono sadi rok thangnai borong bai khaja to thangai dewa sama khang soi khali anta apa kai papanya babara ni buknai te marong istanda amo ko bono kana ni apa nangka khaju te khawai manasu Naide guys sung tabok enai teu sok paikha amose ayang enai tini je gatong nai rok a gate ni chana pas khayang goi tongkha buikhe gari auto rok gari rok bike rok lai thang tong bayo chana khe tangai kasoka borok gari reserve ni bagai se pas khairia hinai sawoita gai sung te kubuni lama teke se ma thangkai ko takhai sok pai tongpai ka sung Finally takai sung sok pai kisa berai nai tongkha hangkai norok nai tong di tan block pai asa guys sung tabuk sok pai kisa phatoro nokhore photorok bujakna hinai tongo lengkha nai de yang ni view butei nazara yang nai sini tom rok line khe basa laisa
Ba yang sunset tunggu tongka salhapna nai tongka wow yang di kai foto buja ke nai thoksine ko dikholono क्या बोल रहा है हाय हिंदी सब्सक्राइब खाई दी पोते शाना रंगली तो सागा दे स्क्रैप खाई दी नहीं सागा दे स्क्रैप खोल जाना नहीं है शेले तोंखा So guys, tini vlog isa chikon sanong thang sinai anga se vlog khaiman liya purani phone charge kari kahine photo rok buja khabla bon bagai so sab sabo mandai NIT digini nai tong comment khai sabai di kani o reception ni vlog norok butei nangjaka sabai dita comment rok khai kani vlog rona sajak tong kai subscribe khai thang di so nai tong di guys boring nang suka Hello. Dal bokerai, engkai kopi bo. Sida tab je jeng thaiman isming bono tiarong manok mane. Tabna tiarong bayak ko. Bono nasima or asu kongo pura shelo suka. Takai nai baidi jamai bai hamjak asuk rika borongno aro engkai jengbo asuk lai tongkha haino chiaro engkai abono norongno phono kachana nahar monei tongo engkai abono oma taksi tiarong phaibayo naithokti naibai gadi sidano takai jeng mai sana asuk laikha mai okhai kahine takai salai sinai tebo muti khana bagai mai sagrana ko sawoi se phaika tabo so tini ni blog amsang nong sinai norok blog buti nangjaka comment khai sadi engkai subscribe bo khai ri de kisa